Yo, this is Ace. It's Joker. I am Jay. I'm the Alpha. It's Max. And this is Jason. First one in the house. Awitin ang kantang ito. Mga letra ng alpabeto. Sabay-sabay tayo. A. Aso. B. Bulaklak. C. Computer. D. Damo. E. Elepante. F. Folder. G. Gagamba. H. Halaman. Ito ang ating alpabeto. Makinig at awitin nyo. Tara na at sabayan mo ako. In 3, 2, 1. I. Ilaw. J. Jellyfish. K. Kandila. L. Langgam. M. Manok. N. Niyog. N. Ninyo. NG. Ngipin. O. Orasan. P. Papayong. Ito ang ating alpabeto. Makinig at awitin nyo. Tara na't sabayan mo ako. In 3, 2, 1. Q. Quiz. R. Regalo. S. Susulat. Telepono. U. Uniforme. V. Virus. W. Walis. X. Xylophone. Y. Yo. Z. Zebra. Ito ang ating alpabeto. Makinig at awitin nyo. Tara na at sabayan mo ako. In 3, 2, 1.